L'épopée du ver. Au fond de la poussière inévitable, un être rampe et souffle un miasme ignoré qui pénètre l'homme de toutes parts, qui noircit l'aube, éteint le feu, sèche la tige, et qui suffit pour faire avorter le prodige dans la nature épars. Le monde est sur cet être et là dans sa racine, et cet être, c'est moi. Je suis. Tout m'avoisine. Dieu me paye un tribut. Vivez. Rien ne fléchit le ver incorruptible. Hommes, tendez vos arcs. Quelle que soit la cible, c'est moi qui suis le but. Ô vivant, je l'avoue, on voit des hommes rire. Plus d'une barque vogue avec un bruit de lyre. On est prince et seigneur. Le lit nuptial brille. On s'aime, on se le jure. L'enfant naît, les époux sont beaux. J'ai pour dorure ce qu'on nomme bonheur. Je mords Socrate, Échille, Homère après l'envie. Je mords l'aigle. Le bout visible de la vie est à tous et partout, et quand au mois de mai le rouge-gorge chante, ce qui fait que Satan rit dans l'ombre méchante, c'est que j'ai l'autre bout. Je suis l'inconnu noir qui, plus bas que la bête, remplit tout ce qui marche au-dessus de sa tête d'angoisse et de terreur. La preuve d'Alecton pareil à Cléopâtre, de la pourpre identique au haillon, et du pâtre égal à l'empereur. Je suis l'extinction du flambeau, toujours prête. Il suffit qu'un tyran pense à moi dans la fête où les rois sont assis, pour que sa volupté, sa gaieté, sa débauche, deviennent on ne sait quoi de lugubre, où s'ébauche la pâle Némésis. Je ne me laisse point oublier des satrapes. La nuit, lascifs, leurs mains touchent à toutes les grappes du plaisir hasardeux, et pendant que leurs sens dans l'extase frémissent, des apparitions de méduses blêmissent la voûte au-dessus d'eux. Je suis le créancier, l'échéance m'est due. J'ai, comme l'araignée, une toile tendue. Tout l'univers, c'est peu. Le fil imperceptible et noir que je dévide ferait l'aurore veuve et l'immensité vide s'il allait jusqu'à Dieu. J'attends. L'obscurité sinistre me rend compte. Le capitaine armé de son sceptre, l'archonte, le grave amphictyon, l'augure, le poète étoilé, le prophète, triste songe à moi, cette vie étant faite de disparitions. Le vizir sous son dé, le marchand sur son âne, familles et tribus, les seigneurs d'Ectabane et les chefs de l'Indu passent, et seul je sais dans quelle ombre est conduite cette prodigieuse et misérable fuite des vivants éperdus. Brillez, cieux, vie, nature, ô printemps, fais des roses, rayonnez, papillons, dans les métamorphoses, que le matin est pur. Et comme les chansons des oiseaux sont charmantes au-dessus des amants, au-dessus des amantes, dans le profond azur. Quand, sous terre rampant, j'entre dans Babylone, dans Tyr qui porte Ammon sur son double pylône, dans Suse où l'aube luit, lorsqu'entendant chanter les hommes, je me glisse, invisible, caché, muet dans leurs délices, leur triomphe et leur bruit, quoique l'épaisseur vaste et pesante me couvre, quoique la profondeur qui jamais ne s'entr'ouvre, morne et sans mouvement, me cache à tous les yeux dans son horreur tranquille, tout quel que soit le lieu, quelle que soit la ville, quel que soit le moment, tout, Vesta comme Églé, Zénone comme Épicure, a le tressaillement de ma présence obscure. On a froid, on a peur. L'un frémit dans son faste et l'autre dans ses crimes, et l'on sent dans l'orgueil démesuré des cimes une vague stupeur. Et le Vatican tremble avec le Capitole, et le roi sur le trône, et sur l'autel l'idole. Et Moloch et Scylla frissonnent, et le mage épouvanté contemple, sitôt que le palais a dit tout bas au temple, le ver de terre est là. Je suis le niveleur des frontons et des dômes. Le dernier lit où vont se coucher les sodomes est arrangé par moi. Je suis fourmillement et je suis solitude. Je suis sous le blasphème
et sous la certitude, et derrière pourquoi. Nul dogme n'oserait affronter ma réponse. Laïs pour moi se frotte avec la pierre ponce. Je fais parler Pyrrhon, la guerre crie, enrôle, ameute, hurle, vole, et je suis dans sa bouche alors que cette folle souffle dans son clairon. Je suis l'intérieur du prêtre en robe blanche. Je bave dans cette âme où la vérité penche. Quand il parle, je mens. Le destin, labyrinthe, aboutit à ma fosse. Je suis dans l'espérance et dans la femme grosse, et roi dans vos serments. Quel sommeil effrayant, la vie. En proie, en but à des combinaisons de triomphe ou de chute, passif, engourdi, sourd, les hommes, occupés d'objets qui se transforment, sont hagards et devraient s'apercevoir qu'ils dorment, puisqu'ils rêvent toujours. J'ai pour l'ambitieux les 7 couleurs du prisme. C'est moi que le tyran trouve en son despotisme après qu'il l'a vomi. Je l'éveille, sitôt sa colère rugit. Qu'est la méchanceté? C'est de la léthargie, Dieu dans l'âme endormie. Homme, riez, la chute adhère à l'apogée. L'écume manquerait à la mer submergée, l'éclat au diamant, la neige à l'Athos, l'ombre au loup, avant qu'on voie manquer la confiance et l'audace et la joie à votre aveuglement. L'éventrement des monts de jaspe et de porphyre à bâtir vos palais peut à peine suffire. Larves sans lendemain. Vous avez trop d'autels. Vos sociétés folles meurent presque toujours par un excès d'idoles chargeant l'esprit humain. Qu'est la religion? L'abîme et ses fumées. Les simulacres noirs flottant sous les ramets des bois insidieux. La contemplation de l'ombre. Les passages de la nue au-dessus du front pensif des sages ont créé tous vos dieux. Vos prêtres insensés chargent Satan lui-même d'un dogme et d'un devoir, lui le monstre suprême, lui la rébellion. Ils en font leur bourreau, leur morne auxiliaire, sans même s'informer si cette muselière convient à ce lion. Pour aller jusqu'à Dieu dans l'infini, les cultes, les religions, l'Inde et ses livres occultes, par Hermès copiés, offrent leurs points d'appui, leurs rites, leurs prières, leurs dogmes, comme un guet montre à fleur d'eau des pierres où l'on pose ses pieds. Songe vain. Les Védas trompent leur clientèle, car les religions sont des choses mortelles qu'emporte un vent d'hiver. Homme, comme sur vous, sur elle, je me traîne, et pour ronger l'autel, Dieu n'a pas pris la peine de faire un autre vers. Je suis dans l'enfant mort, dans l'amante quittée, dans le veuvage prompt à rire, dans l'athée, dans les noirs oublis. Toutes les voluptés sont pour moi fraternelles. C'est moi que le fakir voit sortir des prunelles du vague spectre iblis. Mon œil guette à travers les fêlures des urnes, je vois vers les gibets voler les becs nocturnes quêtant un noir lambeau. Je suis le roi muré, j'habite le décombre. La mort me regardait quand d'une goutte d'ombre elle fit le corbeau. Je suis, vous n'êtes pas, feu des yeux, sang des veines, parfum des fleurs, granit des tours, ô fièvre vaine. Tout d'avance est pleuré. On m'extermine en vain, je renais sous ma voûte. Le pied qui m'écrasa peut poursuivre sa route, je le dévorerai. J'atteins tout ce qui vole et court. L'argyraspide ne peut me fuir, eût-il un cheval plus rapide que l'oiseau de Vénus. Je ne suis pas plus loin des chars qui s'accélèrent que du cachot massif où des lueurs éclairent des sombres torses nus. Un peuple s'enfle et meurt comme un flot sur la grève. Dès que l'homme a construit une cité, le glaive vient et la démolit. Ce qui résiste au fer croule dans les délices. Pour te tuer, ô Rome, Octave a les supplices, Messaline à son lit. Tout ici-bas perd pied, se renverse, trébuche, et partout l'homme tombe, étend sa propre embûche. Partout l'humanité se lève dans l'orgueil, et dans l'orgueil se couche. Et le manteau de poil du prophète farouche est plein de vanité. Puisque ce sombre orgueil s'accroît toujours et monte, puisque Tibère est Dieu, puisque Rome sans honte lui chante un vil païen,
puisque l'austérité de Burrus se croit vierge, puisqu'il est d'Exercès qui prennent une verge et fouettent l'océan, il faut bien que le ver soit là pour l'équilibre. Ce que le Nil, l'Euphrate et le Gange et le Tibre roulent avec leur eau, c'est le reflet d'un tas de villes inouïes faites de marbre et d'or, plus vite évanouies que la fleur du sureau. Fétide, abjecte, je rends les majestés pensives. Je mords la bouche, et quand j'ai rongé les gencives, je dévore les dents. Oh, ce serait vraiment dans la nature entière trop de faste, de bruit, d'emphase et de lumière, si je n'étais dedans. Le néant et l'orgueil sont de la même espèce, je les distingue peu lorsque je les dépaisse. J'erre éternellement dans une obscurité d'horreur et d'anathème, redoutable brouillard dont Satan n'est lui-même qu'un épaississement. Tout me sert, glaive et soc et sagesse et délire. De tout temps la trompette a combattu la lyre. C'est le double éperon, c'est la double fanfare aux forces infinies. Le prodige jaillit de ce choc d'harmonie. Luttez, lyre et clairon. Lyre enfante la paix, clairon produit la guerre. Mettez en mouvement cette tourbe vulgaire des camps et des cités. Luttez, poussez les uns aux batailles altières, les autres aux moissons, et tous au cimetière. Lyre et clairon, chantez, chantez, le marbre entend. La pierre n'est pas sourde, les tours sentent frémir leur dalle la plus lourde. Le bloc est remué. Le créneau cède au chant qui passe par bouffées, et le mur tressaillant qui naît devant Orphée meurt devant Josué. Tout périt, c'est pour moi, dernière créature que travaille l'effort de toute la nature. Le lys prêt à fleurir, la mésange au printemps qui dans son nid repose et qui sent l'œuf, cassé par un petit bec rose, sous elle s'entr'ouvrir. Les Moïse emplis d'une puissance telle que le peuple écoutant leurs paroles immortelles au pied du mont fumant leur trouve une lueur de plus en plus étrange, tremble et croit derrière eux voir deux ailes d'archange grandir confusément. Les passants, le despote aveugle et sans limite, les rois sages avec leurs 300 sulamites, les pâles inconnus, l'usurier froid, l'archer habile aux escarmouches, les cultes et les dieux plus nombreux que les mouches dans les joncs du Cydnus, tout m'appartient. À moi symboles, mœurs, images, à moi ce monde affreux de bourreaux et de mages qui passent, groupe noir, sur qui l'ombre commence à tomber, que Dieu marque, qu'un vent pousse, et qui semble une farouche barque de pirates le soir. À moi la courtisane, à moi la cénobite. Dieu me fait ses ostrices afin que je l'habite. En arrière, en avant, à moi tout, à toute heure, et qu'on entre ou qu'on sorte. Ma morsure, qui va finir à friner morte, commence à Job vivant. À moi le condamné dans sa lugubre loge. Il regarde effaré les pas que fait l'horloge, et quoiqu'en son ennui, la mort soit invisible à ses fixes prunelles, à d'obscurs battements il sent d'horribles ailes qui s'approchent de lui. Rhodes est fière, Khéops est grande, Éphèse est rare. Le mausolée est beau, le dieu tonne, le phare sauve les mâts penchés, Babylone suspend dans l'air les fleurs vermeilles, et c'est pour moi que l'homme a créé 7 merveilles et Satan 7 péchés. À moi la Vierge en fleurs qui rit et se dérobe, fuit, passe les ruisseaux et relève sa robe dans les prés ingénus. À moi les cris, les chants, la gaieté qui redouble, à moi l'adolescent qui regarde avec trouble la blancheur des pieds nus. Roi, je me roule en cercle et je suis la couronne. Buveur, je suis la soif. Mur, je suis la colonne. Docteur, je suis la loi. Multipliez les jeux et les épithalames. Les soldats sur vos tours, dans vos sérails, les femmes, faites, j'en ai l'emploi. Sage ici-bas, celui qui pense à moi sans cesse. Celui qui pense à moi vit calme et sans bassesse. Juste, il craint le remords. Sous son toit frêle, il songe aux maisons insondables. Il voit de la lumière aux 2 trous formidables de la tête de mort. Votre prospérité n'est que ma patience. Homme, la volonté, la raison, la science tentent. Seul j'accomplis.
Toute chose qu'on donne est à moi seul donnée. Il n'est pas de fortune et pas de destinée qui ne met dans ses plis. Le héros qui, dictant des ordres à l'histoire, croit laisser sur sa tombe un nuage de gloire, n'est sûr que de moi seul. C'est à cause de moi que l'homme désespère. Je regarde le fils naître et j'attends le père en dévorant l'aïeul. Je suis l'être final, je suis dans tout. Je ronge le dessous de la joie, et quel que soit le songe que les poètes font, j'en suis. Et l'hippogriffe ailé me porte en croupe. Quand Horace en riant te fait boire à sa coupe, Chloé, je suis au fond. La dénudation absolue et complète, c'est moi. J'ôte la force aux muscles de l'athlète, je creuse la beauté, je détruis l'apparence et les métamorphoses. C'est moi qui maintiens nu au fond du puits des choses l'auguste vérité. Où donc les conquérants vont-ils? Mes yeux les suivent. À qui sont-ils? À moi. L'heure vient, il m'arrive, découronné, pâli, et tous je les dépouille, et tous je les mutile, depuis Cyrus, vainqueur de Tyr, jusqu'à Bâtille, vainqueur d'Amaryllis. Le semeur me prodigue aux champs qui l'ensemencent. Tout en achevant l'être expiré, je commence l'être encore jeune et beau. Ce que Fausta, troublé en sa pensée aride, voit dans le miroir pâle où s'ébauche une ride, c'est un peu de tombeau. Toute ivresse m'aura dans sa dernière goutte, et sur le trône, il n'est rien à quoi je ne goûte. Les Trajans, les Nérons sont à moi, honte et gloire, et la fange est épaisse, et l'or est rayonnant pour que je m'en repaisse. Tout marche, j'interromps. J'habite Ombos, j'habite Élis, j'habite Rome. J'allonge mes anneaux dans la grandeur de l'homme. J'ai l'empire et l'exil. C'est moi que les puissants et les forts représentent en ébranlant les cieux. Les Jupiters me sentent ramper dans leurs sourcils. Je prends l'homme, ébauche humble et tremblante qui pleure, le nerf qui souffre, l'œil qu'en vain le jour effleure, le crâne où dort l'esprit, le cœur d'où sort le sang ainsi qu'une couleuvre, la chair, l'amour, la vie, et j'en fais un chef-d'œuvre, le squelette qui rit. L'eau n'a qu'un bruit, l'azur n'a que son coup de foudre, le juge n'a qu'un mot, punir ou bien absoudre, l'arbre n'a que son fruit, l'ouragan se fatigue à de vaines huées et n'a qu'une épaisseur quelconque de nuée. Moi j'ai l'énorme nuit. L'Etna n'est qu'un charbon que creuse un peu de soufre, l'erreur de l'océan c'est de se croire un gouffre. Je dirais c'est profond. Quand vous me trouverez un précipice, un piège où l'univers sera comme un flocon de neige qui décroît et qui fond. Quoique l'enfer soit triste, et quoique la géhenne sans pitié redoutable aux hommes pleins de haine, ouverte au-dessous d'eux, soit étrange et farouche, et quoiqu'elle ait en elle les immenses cheveux de la flamme éternelle qu'agite un vent hideux, le néant est plus morne encore, la cendre est pire que la braise, et le lieu muet où tout expire est plus noir que l'enfer. Le flamboiement est pourpre et la fournaise montre. Moi je bave et j'éteins. L'hydre est une rencontre moins sombre que le ver. Je suis l'unique effroi. L'Afrique et ses rivages pleins du barrissement des éléphants sauvages, Magog, Thor, Adrasté, sont vains auprès de moi. Tout n'est qu'une surface qui sert à me couvrir. Mon nom est fin. J'efface la possibilité. J'abolis aujourd'hui, demain, hier. Je dépouille les âmes de leur corps ainsi que d'une rouille, et je fais à jamais de tout ce que je tiens disparaître le nombre et l'espace et le temps par la quantité d'ombre et d'horreur que j'y mets. Amant désespéré, tu frappes à ma porte, redemandant ton bien et ta maîtresse morte, et la chair de ta chair, celle dont chaque nuit tu dénouais les tresses, plus fière, plus éperdue, plus ivre en ses caresses que l'aigle au vent de mer. Tu dis, je la veux, terre et cieux, je la réclame, le jour où je la vis, je crus voir une flamme. Viens, dit-elle, je vins. Sa jeune taille était plus souple que l'acanthe, elle errait, éblouie, idéale bacchante sous des pampres divins.
Son cœur fut si profond que j'y perdis mon âme. Je l'aimais. Quand le soir les yeux de cette femme au front pur, au sein nu, me regardaient pensifs, clairs, à travers ses boucles, je croyais voir briller les vagues escarboucles d'un abîme inconnu. C'est elle qui prenait ma tête en ses mains blanches, elle qui me chantait des chansons sous les branches, des chansons dans les bois, si douces qu'on voyait sur l'eau rêver le cygne, et que les dieux là-haut se faisaient entre eux signe d'écouter cette voix. Elle est morte au milieu d'une nuit de délices. Elle était le printemps, ouvrant de frais calices. Elle était l'Orient. Gaie, elle ressemblait à tout ce qu'on désire. L'esquif, entrant des lobes au golfe de Nizir, n'est pas plus souriant. Elle était la plus belle et la plus douce chose. Son âme était le lys, son corps était la rose, son chant chassait les pleurs. Nue, elle était déesse et vierge sous ses voiles. Elle avait le parfum que n'ont pas les étoiles, l'éclair qui manque aux fleurs. Elle était la lumière et la grâce. Je l'aime, je la veux. Ô transport, ô volupté suprême, ô regret déchirant. Voilà 8 jours qu'elle est dans mon ombre farouche. Si tu veux lui donner un baiser sur la bouche, prends-la, je te la rends. Reprends ce corps, reprends ce sein, reprends ces lèvres. Cherche-y ton plaisir, ton extase, tes fièvres, je la rends à tes vœux. Viens, tu peux pour ta joie et tes jeux et tes fautes la reprendre, pourvu seulement que tu m'ôtes de ces sombres cheveux. Nous rions, l'ombre et moi, de tout ce qui vous navre. Nous avons, nous aussi, notre fleur, le cadavre. La femme au front charmant, blanche embaumant l'alcôve et parfumant la table, se transforme en ma nuit. Viens voir quel formidable épanouissement. Cette rose du fond du tombeau, viens la prendre, je te la rends. Reprends, jeune homme, dans ma cendre, dans mon fatal sillon, cette fleur où ma bave épouvantable brille, et qui, pâle, a le vert du cercueil pour chenille, l'âme pour papillon. Elle est morte. Et c'est là ta poignante pensée, au moment le plus doux d'une nuit insensée. Eh bien, tu n'es plus seul. Reprends-la. Ce lit froid vaut bien ton lit frivole. Entre, et toi qui riais de la chemise folle, viens braver le linceul. Elle t'attend, levant son crâne où l'œil se creuse, t'offrant sa main verdie et sa hanche terreuse, son flanc, mon noir séjour. Viens, couvrant de baisers son vague rire horrible, dans ce commencement d'éternité terrible, finir ta nuit d'amour. Ô vie universelle, où donc est ton dictame? Qu'est-ce que ton baiser? Un lèchement de flamme? Le cœur humain veut tout, prend tout, l'or, le plaisir, le ciel bleu, l'herbe verte, et dans l'éternité sinistrement ouverte se vide tout à coup. La vie est une joie où le meurtre fourmille, et la création se dévore en famille. Baal dévore Pan, l'arbre s'il le pouvait épuiserait la sève. Léviathan, bâillant dans les ténèbres, rêve d'engloutir l'océan. L'onagre est Toboa qui glisse et l'enveloppe. Le lynx tacheté saute et saisit l'antilope. La rouille use le fer. La mort du grand lion est la fête des mouches. On voit sous l'eau s'ouvrir confusément les bouches des bêtes de la mer. Le crocodile affreux dont le Nil cache l'antre et qui laisse au roseau la marque de son ventre a peur de l'Ichneumon. L'hirondelle devant le gyapète émigre. Le colibri, sitôt qu'il a faim, devient tigre. L'oiseau mouche est démon. Le volcan, c'est le feu chez lui, tyran et maître, mâchant les durs rochers, féroce et parfois traître, tel qu'un sombre empereur essuyant la fumée à sa bouche rougie, et son cratère enflé de lave est une orgie de flammes en fureur. La louve est sur l'agneau comme l'agneau sur l'herbe. Le pâle genre humain n'est qu'une grande gerbe de peuple pour les rois. Avril donne aux fleurs l'ambre et la rosée aux plantes, pour l'assouvissement des abeilles volantes dans la lueur des bois. De toutes parts on broute, on veut vivre, on dévore.
l'ours dans la neige horrible et l'oiseau dans l'aurore, c'est l'ivresse et la loi. Le monde est un festin, je mange les convives. L'océan a des bords, ma faim n'a pas de rive, et le gouffre, c'est moi. Vautour, qu'apportes-tu? Les morts de la mêlée, les morts des camps, les morts de la ville brûlée, et le chef rayonnant. C'est bien. Donne le sang, vautour. Donne la cendre, donne les légions, c'est bien. Donne Alexandre, c'est bien. Toi maintenant. Le miracle hideux, le prodige sublime, c'est que l'atome soit en même temps l'abîme. Tout d'en haut m'est jeté. Je suis d'autant plus grand que je suis plus immonde, et l'amoindrissement formidable du monde fait mon énormité. Fouillez la mort, fouillez l'écroulement terrible, que trouvez-vous? L'insecte. Et quoiqu'ayant la Bible, quoiqu'ayant le Coran, je ne suis rien qu'un ver. Ô vivant, c'est peut-être parce que je suis fait des croyances du prêtre, des splendeurs du tyran. C'est parce qu'en ma nuit j'ai mangé vos victoires. C'est parce que je suis composé de vos gloires dont l'éclat retentit, de toutes vos fiertés, de toutes vos durées, de toutes vos grandeurs tour à tour dévorées que je reste petit. Qu'est-ce que l'univers? Qu'est-ce que le mystère? Une table sans fin servie au ver de terre, le nain partout béant, un engloutissement du géant par l'atome, tout lentement rongé par rien et le fantôme créé par le néant. L'épouvante m'adore, et vers, j'ai des pontifes. Mon spectre prend une aile et mon aile a des griffes. Vil, infect, chassieux, chétif, je me dilate en une immense forme. Je plane, et par moments, chauve-souris énorme, j'enveloppe les cieux. Dieu qui m'avait fait vert, je vous ferai fumer. Si je ne puis toucher votre essence innommée, je puis ronger du moins l'amour dans l'homme et l'astre au fond du ciel livide, Dieu jaloux, et faisant autour de vous le vide, vous ôtez vos témoins. Parce que l'astre lui, l'homme aurait tort de croire que le ver du tombeau n'atteint pas cette gloire. Hors moi, rien n'est réel. Le ver est sous l'azur comme il est sous le marbre. Je mords en même temps que la pomme sur l'arbre, l'étoile dans le ciel. L'astre à ronger là-haut n'est pas plus difficile que la grappe pendante au pampre de Sicile. J'abrège les rayons. L'éternité n'est point aux splendeurs complaisantes. La mouche, la fourmi, tout meurt, et rien n'exempte les constellations. Il faut, dans l'océan d'en haut, que le navire fait d'étoiles s'entr'ouvre à la fin et chavire. Saturne au large anneau chancelle, et Sirius subit ma sombre attaque, comme l'humble bateau qui va du port d'Ithaque au port de Calymno. Il est dans le ciel noir des mondes plus malade que la barque au Radoub sur un quai des Cyclades. L'abîme est un tyran. Arturus dans l'éther cherche en vain une digue. La navigation de l'infini fatigue le vaste Aldébaran. Les lunes sont, au fond de l'azur, des cadavres. On voit des globes morts dans les célestes havres là-haut se dérober. La comète est un monde éventré dans les ombres qui se traînent, laissant de ses entrailles sombres la lumière tomber. Regardez l'abadir et voyez le bolide. L'un tombe et l'autre meurt, le ciel n'est pas solide. L'ombre a d'affreux recoins. Le point du jour blanchit les fentes de l'espace et semble la lueur d'une lampe qui passe entre des ais mal joints. Le monde avec ses feux, ses chants, ses harmonies, n'est qu'une éclosion immense d'agonie sous le bleu firmament. Un pêle-mêle obscur de souffles et de râles, et de choses de nuit vaguement sépulcrales qui flottent un moment. Dieu subit ma présence, il en est incurable. Toute forme créée, ô nuit, est peu durable. Ô nuit, tout est pour nous, tout m'appartient, tout vient à moi. Gloire guerrière, force, puissance et joie, et même la prière, puisque j'ai ses genoux. La démolition, voilà mon diamètre. Le zodiaque ardent que Ramsès a beau mettre sur son sanglant écu craint le ver du sépulcre, et l'aube est ma sujette. L'escarboucle est ma proie, et le soleil me jette des regards de vaincu.
L'univers magnifique et lugubre à deux cimes. Ô vivant, à ces deux extrémités sublimes qui sont aurore et nuit, la création triste aux entrailles profondes porte de tout-puissant, le Dieu qui fait les mondes, le ver qui les détruit.